Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 3 mac, 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Pritongsu Wengri Tura Ongku hoódde híbare 12 bosór ziyól, boc 75 bosór óiye. NLD government or mazé Wengri hísabe accíl de íba. Ei manúicoré 12 bosór ziyól diye hoódde, ya 75 bosór boc óiye. Tóile iín hodún insaniyot dahóiya manúic. Ítarar hotábattára, ítarar dóil manúic aró asé, ítarare loiyóre dec yián solto de. Kintu ezzon eriya. Tóile cút kaiyot, ricúot kaiyot hoódde. Ricúotor mamalar mazé 12 bosór ziyól diye zibáye boc uddá hédun no faibór. Moote dase lorkorar hospitalor mazé. Ze koume nizor koumor uddá no cúçe powerolla buliyóre. Power hoódde cis yíanolla Min Aung Hlaing sorkar nizor koumor uddá no cúçe. Foriyar koumore ki sólibo? Tóile añáráttu báfon sadeki baiddogoto zeéne fari kucíc goríyore foriyar koumor bútotti neela, nizor koumor bútore baccái gorá, zeéne fare héne kucíc gorá yián. Áte no, zubane hoileó no óibo. Zubane hoileó dec azad óibo né? Zubane hoiyóre zodi dec azad óito, duniyar manúic beggúne hoódde, hítara hoó mozin zubane hoó loiyóre dec azad ói zaito. Holome lekíyore dec azad óibo né? Holome lekí dec azad óito óile duniyar zedún manúic asé beggúne holome lekédde óile ítara gín zar zargán tatte tatte azad ói zaito. Áte yó muke hoileó azad no, holome lekíleó azad no. Azad hoóñtte de áte marilé, thénge solilé. Áte marilé, thénge solilé. Hín eéñte mari no fare, eéñte soli no fare. Eéñte decór hókdar boni no fare. Foriyar dec sáro, nizor decór talac goró, eéñte decór hókdar boni no fare. Mehénnot goré de, mehénnotor folottí hissá ókkol baça foré. Tóiyore decór hókdar bonibólla mehénnot goré de hítarare saásita gorá foré. Worna tuñí hóbor fúniyore bekar, tuáñre ki faiyé híni. Añáráttu kiccú manúic uda holom dóri boóri. Ki gorédde? Uda holom dóri boóri kiccú nái. Kiccú goittó saá, lekin hástiye borai no fare. Kiccú goittó saá, lekin hítarar áta kiccú óibo de héndilla. Allar ot kobul no goillé tuñí goríba keéngorí? No saá de hén no, goittó saá. Bout zon asé. Amiri curi tará ar héndilla, de asé aró bout dhoilla fath ókkol banaibálla buli aró bout zone kucíc goijjíl de asé. Añára uottí holome lekíyum, lamattú áte de asé decót talac goríyum. Kucíc goijjíl de asé. Lekin holomor zagat holom táai zagói, átor zagat mazé kamiyab no. Hétalla ki ói zagói, lessíra kuñiror dóilla lage. Lessíra kuñir, goru, muc, ziín januar, lessíra januar asé, lamba lamba les ola, híinottú les no táile hondilla lage, baidda eri uggúa. Beci, beci federa. Toi iín, ziín niki añárattú hodún manúic héndilla fori roiyé, iín beci federa manúic. Lessíra kuñir, goru, januarottú. Hítarattú héndilla lage dua, añára ki tarare híin hoi fariyum né? Toi tarattú báfon saá deki añár ficottí hon asé. Añí har bole duñrir, holomor mazé pawar asé, zugan mozin óile. Holomor pawar táke zugan mozin óile, worna Endila holomola bákai no faredde beci asé, tok de dec tuaibó. Hétolla zugan mozin, zaga mozin, dase tuáñr holom zeçé estemal gora foré, héçe estemal no goró de óile tuáñr holomor honó izzot nai, na koume dei faribó, na duniyar intu izzot faiba. Zedún kucíc goríba gorógoi. Akér foijjonto sai táiba de honikiye honó kiccú añáráre allu gorénne, modot gorénne, éilla sai táiba de. Honiki? Allaye no. Honiki? Kiyá? Allaye hoiyé de torika yían eri diyóre zodi tuñí arekkán goijjó de óile, yíanot mazé tuñí Allar torikar nezamor bútore nai, tuñí ar ekzonor nezamor bútore goilló goi, torikar bútore. Toi tuñí héçe bútotti ítara kiccú dile tuñí mati tati faribá, warna matudda bon ói zaiboi tuáñtti. Kiyá? Tuñí Allar kanunor bútore no goródde hétolla. Naingan Dhakar maiyafuaindór sú duniyair mazé barík maiyafuaindóre sú de. E bosór 12 zonoré tuaiyóre loiyé dé eçé NUG-r maiyafua uggúareyó. Dó e tin zamon hoódde, e tin zamon oré dase maiyafua NLD-r giya accíl MP, híntu ya NUG-t mazé golaiyé, íbaré e bosór sú diyé, online-or through diyé. Yar age uggúa Rohingya maiyafuaye fail, baki onoráre fúnailam. Toi íba dase, íbaye faiyé dé eriya. Tin ondila wa. Ze koume duk fa, duk fa de hé koumor babote zodi tura bohút hotábattara hoódde óile, hé íbattu kissú insaniyot dahá zadde óile, toi eçe honó Mog Musolman, Kiristan folna dosona forok gorí dede no. Toi hálot buziyóre mosal hamikká óile uggúa log óice na en hoódde eri. Hálot buzi, hálot buzi hoódde. Tóile hálot híbaye dec tuanne, koumoré tuanne, koume íbaré tuanne, íbar bukótti insaniyot neelenne, Islamiyot no. Insaniyot neelenne, hé antasor uore fade. Añárar íba iyó dode, hé antasor uore faiyé de. Eçe insaniyot daháile fa, Islamiyot daháile no fa. Lekin añára musolman hísabe añára ínoré kobul gorí no fari. Mogor faiyé, añárar maiyafua uggúaye, beci cúkuriya Allar mazé, Allar beci cúkur, Allaye dase añáráre aró duk. Mogor ar uggúa, ar honókiyóre Rohingya maiyafuaindóre hín no duk. Kiyá? Rohingya maiyafuaindóre hín donor motolob óilde maiyafuain. Mogó hofan cari laháre, zil lamba ói zaibói. Islamor bar kúle foóñsibói. Tái faille te bála Islamor mazé, Islamor bar kúle foóñsibói, hétolla hoiddú. Tóile maiyafua íbaré diyé uggúa bokcíc online or zoriya, hítarar koumolla mehénnot gorédde hétolla buliyóre. PDF edde NUG, PDF NUG tok prenchar ezzon le ezzon taalukat. Íba hondila de, decór mazé ítara furi uiththé, fight goríbo en hoi, unti NUG e government bainde, toi NUG government bainde PDF olaré bori soriyóre ítara átot loiyé. Héçe bútore LPDF hoiyóre uggúa neeli giyói, saiya. Fottí sorkaror mazé part uçíle part íbar fóti hókumote ar uggúa part tuli de. Ya LPDF hoódde íba loiyóre PDF loi no bone. LPDF hoódde íba loi PDF loi no bone, aró Min Aung Hlaing hoódde íbaye nize baze saiya goijjé de, nize baze zubane hoiyé de, Kren Pasamma ókkol, PDF olaiyó, NUG olaiyó, ín Kren Pasamma ókkol bekkún, háram manúic ókkol, añár decór hoódde bekkún. Tóile e halotor uore, Zagain Daingor mazé name zo beci barik PDF ziba asé, ene híba loiyóre dase NUG loi ki ói giyói, mosang hami ki ói giyói, taalukat háraf ói giyói. Toi tara tara hoódde ki, PDF olaye hoódde añára háraf óileyo, añára gín añára sol zai felaiyum. Añára háraf óileyo, añára gín añára sol zai felaiyum. Híba de asé eçe uggúa militarittú retire óiye de, ya dáiyoré azuri óiye de, éilla uggúa manúic PDF híbaré óuk goródduwa. Te NUG loi bedicá óiye de, iín añára de asé, añára gín añára sáf gorí felaiyum, baki yó de asé, añára sai kounsí zibá asé, ibár uore añára ki gorí zaiyum? Añára mumikká ham gorí zaiyum, hotá. Lekin añárar gíne, añárar PDF ziín asé, iínoré añárar Rohingyar LMB ókkol ziín asé, LMB iíne Rohingyar PDF ore kobul no goré. Kobul no goré. Kobul goittó buli ore añára yó aziya hé dur strong standard zagat foóñsi táimbou boi. Añárattú PDF asé, PDF uggúa zibá niki añárattú duniyair uggúa part NUG dóil dahá forer, híba añárattú kom, hom. NUG dóil uggúa part añárattú duniyair muúntu uçí fara foribó. NUG ttú baró uore. Accíl. Accíl no accíl, ekkán góror mazé muijjá furun accíl, en hoddúa tui aiyó accíl añárattú. No accíl de no accíl. Lekin híin, híine honódin hami híin tolerate no goré de hétalla buli ore hítara de asé taratori át dui fele. Sófor matát boiyóre bát háile honódin sófot mazé zeto zon asé, híntu dui sair fañs zon, 10 zon uçí no zagói fóñti, héinla gorí uçá foré. Nizottú fet boijjé buli hoi agottú uçí no fare. Sófor matát boi zodi honó doóñr mojolisot bát háile, tará hoó zon uçíle toi uçí fare de. Yián óilde ijjot. Cúndoijja. Nizottú óiye buli hoi uçí zaigói no fare. Óile uddá ekkán diya maitta maitta táa foré. Añárattú ziín niki baáror duniyar mazé ham goróinna accíl, ítara ar honódin sófor matát boi ham no goré de. Tolere ham honódin no goré de. Ítara ze ziyántu fare yíantu taratori, ó baze át dui fela, át dui fela, át dui fela, taratori uçí zagói, sorof bazibó gaar mazé. Taratori át dui uçí zagói. Hétolla añárattú ehón PDF táile ki óiye? Uggúa PDF uggúa duniyair mazé uggúa de asé NUG r héndilla system or uggúa uore uçí ore uggúa dahá foredde, cis íba añárattú hom. Híba uçíte añárar furan dinor yó zafa foribó. Sóiya, héndilla uggúa system uçíte añárar furan manúic ziín asé, íinoré zafaiyóre, hítarar uottú uçón hoódde, hítarar uottú uçíyóre, añárar PDF ore support gorón hoódde, iín thaim asé. Iín thaim asé. Kiyá ítara yó cóo cóo uiththó no dibó, Mog Bormaye yó cóo cóo uiththó no dibó. Ítarar loi biçíyóre, hítara Mog Bormaye ítararé gulam dóribo. Toi ítara yó cóo cóo añárar nam hóraf ói zaibó, yían hoi ítararé muúntu aitó no dibó. Toi Mogoré félai, Bormaré félai, NUG re félai, koumor iya asé de manúic híinoré félai, uor uçón hoóddin bosór, huanik antas goró na, mumikká za foribó de, íinoré kucíc gorá foribó. Entezar gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.